domh jien. 363 pin sou nzaangc jieqv. Yopv^taa caux E^faa^im Mienh. 12 zaang da'yietv yiemc. E^faa^im Mienh liuc leiz mborqv jaax ninh mbuo jiex Jor^ndaen Ndaaih mingh taux Saax^futv Doix. Yopv^taa gorngv, Meih weic haaix diuc jiex mingh mborqv Aamon Mienh, yaac maiv heuc yie mbuo caux jienv meih mingh? Yie mbuo oix longc douz buov meih nyei biauv liemh meih buov. Yopv^taa ziouc dau ninh mbuo, Yie caux yie nyei baeqc fingx caux Aamon Mienh mborqv jienv domh jaax wuov zanc, maiv gunv yie heuc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv maaih njoux yie, maiv daaih njoux yie biaux ndutv ninh mbuo nyei buoz-ndiev. Da'faam yiemc. Yie buatc meih mbuo maiv daaih tengx yie, yie ziouc maiv longc maengc nyei jiex mingh caux Aamon Mienh mborqv jaax. Ziouv yaac zorqv ninh mbuo jiu bun yiem yie nyei buoz-ndiev. Ih hnoi meih mbuo weic haaix diuc daaih yie naaiv? Oix caux yie mborqv jaax? Yopv^taa ziouc heuc Gi^le^aatc Deic nyei zuangx mienh daaih zunv caux E^faa^im Mienh mborqv jaax. Gi^le^aatc Mienh daix E^faa^im Mienh weic zuqc E^faa^im Mienh gorngv, Meih mbuo Gi^le^aatc Mienh se biaux cuotv E^faa^im Mienh nyei mienh, yaac yiem E^faa^im Mienh caux Maa^natv^se Mienh nyei mbu'ndongx. Gi^le^aatc Mienh ziouc naaic, Meih se E^faa^im Mienh zeiz fai maiv zeiz? Se gorngv ninh gorngv maiv zeiz, ninh mbuo mbuox ninh hnangv naaiv. Gorngv gaax naaiv joux waac, Qipv^mbo^letv. Wuov dauh ziouc gorngv, Sipv^mbo^letv, weic zuqc naaiv joux waac E^faa^im Mienh gorngv maiv junh. Ninh mbuo ziouc yiem jiex Jor^ndaen Ndaaih nyei jauv-bouc zorqv ninh daix guangc wuov deix ziangh hoc, E^faa^im Mienh zuqc daix daic 42000 dauh. Yopv^taa zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh 6 hnyangx ziouc guei seix zangx jienv Gi^le^aatc Deic-Bung nyei zingh nzaangc jieqv. I^saa^laa^en caux Apc^ndon. Yopv^taa guei seix liuz nqa'haav, maaih Mbetc^le^hem Mungv nyei mienh, Ipv^saa, zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh. Ninh maaih 30 dauh dorn yaac maaih 30 dauh sieqv. Sieqv ninh bungx cuotv bun ganh fingx mienh longc. Ninh yaac gorngv 30 dauh ganh fingx mienh nyei sieqv daaih zoux mbuangz. Ninh zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh 7 hnyangx. I^saa ziouc guei seix mi'aqv, zangx jienv Mbetc^le^hem Mungv. I^saa guei seix liuz nqa'haav, maaih Se^mbu^lun Mienh, E^lon, zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh 10 hnyangx. Se^mbu^lun Mienh, E^lon, ziouc guei seix zangx jienv Se^mbu^lun Mienh nyei deic-bung, Aiv^yaa^lotv Zingh. E^lon guei seix liuz nqa'haav, Bi^laa^ton Mienh, Hitv^lin nyei dorn, Apc^ndon, zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh. Ninh maaih 40 dauh dorn, 30 dauh dorn-fun geh, 70 dauh lorh. Apc^ndon zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh 8 hnyangx. Bi^laa^ton Mienh, Hitv^lin nyei dorn, Apc^ndon, guei seix zangx jienv E^faa^im Deic, Aa^mo^lekv Mienh nyei mbong-aiv dorngx, Bi^laa^ndon Zingh. Tov longc meih mbuo nyei sienx fim tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.